High official sample ballot general election.នេះហើយយើងរបៀបបោះឆ្នោត vote instruction information vote by mail អីចឹងទៅអានេះអត់ឲ្យយើងអត់បានសុំនេះទេតែស្លឹកឆ្នោត vote earlier ហ្នឹងផ្ញើមកទេនេះទៅបោះកន្លែងគេបោះឆ្នោតតែម្ដងស្ថានីយ៍ station កន្លែងហ្នឹងទៅដូចគ្នាទេអត់មាននេះក៏ចាំបង្ហាញពីការយើងបោះឆ្នោតចុចទៅរើសអ្នកណាពីដំបូងមកណាចុចយកគឺមានខ្មៅដៃគេទូចនោះយើងចុចទៅចុចប្រហោងនឹងចុចទៅបោះឲ្យមួយណាយើងចុចប្រហោងទៅបោះឲ្យតំណាងរាស្ត្រគណៈបកណាប្រសិទ្ធភាពគណៈបកណានេះក៏ចង់បង្ហាញថាភារកិច្ចយើងបោះទៅជាអ្នកគ្រីស្ទៀនបោះឆ្នោតភារកិច្ចរបស់យើងហើយក៏មានអ្នកគ្រីស្ទៀនខ្លះគាត់យល់ថាមិនបោះឆ្នោតទេនឹងរឿងរបស់គាត់ទៅរឿងភារកិច្ចរបស់យើងថាគ្រីស្ទៀនខ្លះក៏គាត់យល់ឃើញខុសគ្នាបើតែគ្រីស្ទៀនមែនយល់ឃើញខុសគ្នាឥឡូវក៏ចង់បង្ហាញបន្តិចប៉ុណ្្នឹងទេហើយសូមយើងសម្រួមចាក់លេខឋានដើម្បីសិក្សាព្រះបន្ទូលព្រះអង្គជាមួយគ្នាព្រះអង្គចាស់ហើយសូមគង់អរគុណព្រះអង្គចំពោះព្រះបន្ទូលរបស់ផងព្រះអង្គចំពោះសេចក្តីបង្រៀនចំពោះសេចក្តីពិតដែលព្រះអង្គជាអ្នកបង្រៀនតផងដែរសូមគុំសូមជាងព្រះអង្គជាអ្នកបង្រៀនដឹកនាំឲ្យស្គាល់ឲ្យដឹងអស់ទាំងសេចក្តីពិតផងដែរទូគុំសូមការទាំងអស់នេះទៅនៅព្រះនាមព្រះអង្គចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនឥឡូវយើងរៀនជាមួយគ្នាហើយមើលទៅនេះតិចសិនទៅមុនចូលមេរៀន Well, they can't want otherwise, but they still do what they want to do. Now, secondly, if freedom and determinism are compatible in this manner, now get this, God can determine all persons to do whatever he wants without in any way infringing on their freedom or overriding it. God could, if he wanted, determine all persons always to do only good things, and they would do it freely according to the compatibilist definition. God could determine all persons freely to believe that and be saved and worship and glorify and praise his name if he wanted to. Okay, ឥឡូវមើលទៅនេះខាង Wesleyan Arminian ណានេះអ្នកប្រាជ្ញខាង Wesleyan Arminian ហ្នឹងគេ debate ណា refuting Calvinist soteriology នេះគឺសេចក្តីសង្គ្រោះហ្នឹងហើយដូច្នេះក្នុងពហិយក្នុងនិកាយមួយហ្នឹងពហិយយើងមួយហ្នឹងវាមានខាង Wesleyan Arminian នៅខាងឆ្វេងហើយនៅពួក Calvinist ហ្នឹងខាងស្ដាំដូច្នេះពហិយមួយហ្នឹងគឺខុសគ្នាពហិយមួយហ្នឹងជាកពីតែមួយមែនប៉ុន្តែយើងមានខាងស្ដាំមានខាងឆ្វេងហើយខាងនេះគឺខាងWesleyan Arminian ដូច្នេះត្រូវដឹងរឿងហ្នឹងបើកភ្លើងភ្លាម
ដូច្នេះត្រូវឲ្យដឹងថាព្រះវិហារនីមួយហ្នឹងខុសគ្នាមួយខាងឆ្វេងមួយខាងស្ដាំមួយតាំងតែងមួយទូរលងនេះគឺខាងអ្នកប្រាជ្ញខាង Wesleyan Arminian ហើយខាងមួយទៀតនេះខាង Hi, I'm Brandon Schmidley, Assistant Professor of Philosophy at Evangel University. ហើយនេះមួយទៀតគឺខាង As conditions, unconditional election. នេះ Particularly a theology of the nature of salvation. Jerry Now, was named after him, គាត់ John Calvin. ជាអ្នកប្រាជ្ញខាង But he didn't invent it. Calvinism St. Paul, by the way, who invented it, as Calvinists like to allege. But it really goes back, the fountainhead of it is St. Augustine. St. Augustine. And it's been a very powerful stream of theology in the Western Church, both in its Roman and its Protestant variations. So the Protestant side, notable people like Luther, Calvin, Jonathan Edwards, probably the greatest theologian America's ever produced, Calvinists, great preachers like Spurgeon, Whitfield, and the like. On the Roman side, probably St. Thomas Aquinas was a Calvinist, although that's debatable. But the point is, this has been a powerful, powerful stream in Christian theology. Now, what exactly is Calvinism? Well, the essence of Calvinism, as you probably know if you've ever heard of it all, is summed up in this famous acronym, the TULIP. The T stands for total depravity, which is, of course, the doctrine that all people are affected by sin in all phases of who they are. They're totally disabled by sin and are not capable of doing good apart from God's grace. Secondly, unconditional election. That God chooses to save some people unconditionally and passes over the rest who are thereby inevitably damned. អូខេនេះគឺខាង Calvinist ជាសេសកាត់ហ្នឹង TULIP 5 points ហ្នឹង total depravity ហ្នឹងគឺធ្លាក់អំពើបាបទាំងអស់ពេញ total ហ្នឹង unconditional election គឺព្រះរើសយើងដែលអត់មានលក្ខន្តិកៈអីទេ limit atonement សេចក្តីប្រោសលោះដែលមានកម្រិត irresponsible grace នេះគឺប្រគុណដែលយើងមិនអាចទប់ទល់បានគឺព្រះអង្គរើសហើយអំណាចព្រះអង្គប្រគុណព្រះអង្គគឺយើងមិនអាចតតាំងប្រឆាំងបានទេ perseverance of the saints គឺអ្នកណាដែលព្រះអង្គរើសពួកបរិសុទ្ធហ្នឹងនឹងនៅរហូតគឺមានន័យថាអត់បាត់ទេសេចក្តីសង្គ្រោះនេះឯង TULIP ដូច្នេះចំហរបស់ខ្ញុំទទួលខាង Calvinist នេះការសិក្សាខាងសាលាកាពី Seminary Training ខ្ញុំរៀនខាងសាលា Wesleyan Arminian ដូច្នេះខ្ញុំរៀនខាងឆ្វេងខ្ញុំជាខាងស្ដាំ Even though they cannot possibly do otherwise. ហើយនេះគឺអ្នកដែលល្បី Start off with this question. Where we are committed to Reformation theology, which might be defined as a commitment to the sovereignty of God. And yet នេះគឺ Dr. Asis Pro នេះអ្នកល្បីប្រកែអ្នកប្រាជ្ញគាត់ខាង Reform Christian ហ្នឹងគឺខាង Presbyterian ណាដូច្នេះឲ្យស្គាល់ទៅឲ្យមើលទៅឲ្យចេះឲ្យដឹងទៅគេដល់ណាដល់ណីហើយយើងអត់នេះទេ Dr. Roger McCall, the Swiss ណាដូច្នេះនេះឯងគឺអ្នកប្រាជ្ញសិទ្ធិអ្នកប្រាជ្ញហើយ Pelagianism, but historically the broad categories of systems of thought, it has often been subsumed under the category of semi-Pelagianism. ហើយនេះក៏សិតតែជាគ្រូអធិប្បាយល្បី Relates to last night.
ยอด And มา the คาเตอ Bible ร์นี้ tells you to go into all the world and preach the gospel to every creature. And that's what you do because that's what the scripture says. Any tension you have between that and the nature of the atonement, any tension you have between that and the doctrine of divine election and predestination, any tension you feel in those areas, I feel. ដូច្នេះនេះគឺគ្រូល្បីៗល្អដែលខ្ញុំជឿតាមខ្ញុំ Theological ពឹង dilemmas that have អាយទៅ existed លើ since អស់លោក the អ្នកគ្រូ scripture. ហ្នឹងដែលល្បីហ្នឹងហើយមួយទៀតនេះច្រើនទៀតនេះហើយនេះក៏ប្រកែដែរហើយ 8 years ago John today, Piper, 3,000 children lost a parent in an hour. And the people up there called the young and the reformed, 9/11, ដូច្នេះសិទ្ធិអ្នកប្រាជ្ញ God អ្នក couldn't ប្រកែ do ហើយ or he's cruel. គ្រូអធិប្បាយល្អល្បីៗ We just don't go to that solution. We say to those kids who are now 8 years old or ដូចជា 16 years old today, the God who was sovereign over that moment, in charge in that moment, ruling in that moment,